Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi ke YouTube channel aku bersama Excel di sini. Perkenalkan, nama aku Excel. Aku adalah seorang apoteker dan di channel YouTube ini aku biasanya sharing terkait obat-obat umum yang biasa dicari oleh masyarakat. Nah, di video kali ini aku mau sharing terkait obat Erdostein. Tentunya teman-teman yang udah klik video ini ingin mencari informasi seputar obat Erdostein. Jadi sebenarnya obat Erdostein itu apa sih? Jadi obat Erdostein ini adalah obat batuk berdahak di mana golongannya yaitu golongan mukolitik. Golongan mukolitik adalah golongan obat yang memiliki indikasi atau memiliki fungsi, memiliki mekanisme mengencerkan dahak. Di mana biasanya pasien-pasien yang mengidap batuk berdahak itu sulit untuk mengeluarkan dahaknya. Biasanya kan kita kalau batuk berdahak itu kita agak sulit ya ngeluarin dahaknya kita. Entah itu karena dahaknya kental atau memang sulit banget untuk dikeluarkan. Nah, fungsi dari Erdostein di sini adalah dia mengencerkan dahak pasien sehingga pada saat batuk ini dahaknya akan mudah untuk dikeluarkan. Erdostein ini di pasaran ada dua bentuk sediaan. Sediaan kapsul itu dengan kekuatan 300 mg per kapsulnya. Kemudian ada sediaan dry syrup yang bisa diberikan kepada anak-anak. Nah, sediaan dry syrupnya ini nanti sebelum dikonsumsi, sebelum diberikan kepada anak ini harus dicampur air terlebih dahulu sehingga dari sediaan dry syrup atau sirup kering dia akan menjadi sediaan suspensi. Nah, untuk Erdostein ini logonya K ya, yaitu obat keras, sehingga untuk membelinya di apotek dibutuhkan resep dari dokter. Kemudian untuk obat Erdostein ini sendiri, untuk kategori kehamilannya itu belum boleh diberikan kepada ibu hamil, bukan belum boleh, tidak boleh diberikan kepada ibu hamil karena kategori kehamilannya yaitu C. Belum ada bukti klinis pada hewan percobaan maupun pada manusia terkait keamanan dan efektivitasnya terhadap ibu hamil. Jadi masuk kategori C, nggak boleh diberikan kepada ibu hamil ya teman-teman. Kemudian untuk dosisnya untuk dewasa itu bisa menggunakan sediaan kapsul 300 mg itu dapat dikonsumsi 2 hingga 3 kali sehari. Tapi kalau untuk anak-anak boleh pakai sediaan dry syrup. Nah, ini dosisnya berdasarkan berat badan pada anak. Jika berat badan pada anak itu 15 hingga 20 kg itu bisa dikonsumsi 2 kali sehari 1 sendok takar, yaitu setara dengan 5 ml sendok takar ya guys. Kalau misalnya berat badannya 20 hingga 30 kg itu dapat dikonsumsi 3 kali sehari 1 sendok takar atau 3 kali 5 ml. Jadi 1 sendok takar itu setara dengan 5 ml. Kalaupun misalnya dewasa dia maunya sediaan yang dry syrup, nggak mau yang kapsul bisa juga, tapi dosisnya jauh lebih besar, yaitu 2 kali sehari 2 sendok takar. Jadi pagi dan sore itu sekali minum 10 ml karena 1 sendok takarnya kan 5 ml. Kemudian di pasaran ini Erdostein sudah sangat banyak. Tapi yang familiar ini ada misalnya Erdomax dari PT Simex. Dari PT Simex ini keluarkan juga dua bentuk sediaannya. Ada kapsul, juga ada dry syrupnya. Erdomax ini bisa dibeli di apotek dengan melampirkan resep dari dokter. Selain Erdomax juga ada Erdobat, ini dari PT Interbat. Harganya itu untuk yang kapsul per stripnya sekitar 129.000. Kemudian yang untuk dry syrupnya itu sekitar 100.000 per botol. Kemudian untuk merek yang lain ini ada dari PT Kalbe Farma, ada merek Vestein. Yang kapsul 91.000 per stripnya, isi 10 kapsul. Kemudian yang botol sekitar 90.000 per botol. Nah, tadi itu branded ya, brand generiknya Erdostein. Harganya ya cukup mahal. Tapi buat teman-teman yang mau beli dengan harga yang terjangkau, itu bisa meminta kepada apotekernya, boleh nggak sih kalau misalnya diresepin dokter, misalnya merek tertentu, tapi mau yang harga lebih terjangkau dengan zat aktif yang sama, boleh minta generiknya selama dokternya oke dan kesediaan di apotek juga ada. Kalau generik itu saya cek di Halodoc, di aplikasi Halodoc itu sekitar yang kapsul ya, yang kapsulnya 52.000 sampai 54.000 rupiah per strip.
Kalau yang dry sirupnya sekitar 42.500 per botolnya. Jadi memang harganya jauh lebih murah untuk yang generik ketimbang dari branded generiknya tadi. Tapi kembali lagi ke teman-teman maunya yang branded kah atau yang generik. Secara efektivitas juga masih sama, zat aktifnya juga sama. Nah, sekian informasi tentang erdostein. Jika ada informasi yang kurang atau teman-teman mau tambahkan atau mau mengoreksi, silakan masukkan pendapat kalian di kolom komentar, karena di channel ini kita sama-sama saling belajar. Dan yuk bantu aku untuk mengembangkan channel ini dengan cara komen, like, dan subscribe. See you for the next video guys. Bye-bye.